Gschalten Autofahren isch eifach crazy, aber au mega schwer. Ich mein, ich bi eu ehrlich, gschalten Fahren macht so viel Spaß, wenn man's kann. Aber ich würd jedes einzelne Auto gschalten nehmen, wenn ich könnte. Wisst ihr, was bei mir passiert, wenn ich geschaltet fahre? Entweder der Schliffpunkt ist irgendwann mal durch, also respektive die Kupplung, meine ich. Jeder einzelne Stau, wo ich reinfahre, hätte ich Schiss, dass mein Auto irgendwie hinterschi rollt. Oder bergauf fahren, Mamma mia, oh mein Gott. Ich habe in meinem Leben noch nie gezittert, als ich im Militär das allererste Mal geschaltet fahren. Die, die den Jumpy kennen, gut, dort kannst du nicht wirklich viel falsch machen, dort ist die Kupplung sowieso durch. Aber Gottverdammi hat mein Herz angefangen zu bibbeln, wo das Auto plötzlich so Upa! Schreibt mal in die Kommentare, sind ihr Team geschaltet oder Automat? Für die, die jetzt noch die Autoprüfung haben, was lernen ihr eher, geschalten oder Automat? Ich bin euch eigentlich ehrlich, klug wäre es ja eigentlich, schalten lernen, dann 2, 3 Wochen vor der Prüfung irgendwie auf Automat switchen, damit du dann die Automatenprüfung kannst machen. Aber Schalten von jemandem gelernt hast, der sehr gut geschalten kann fahren. Gerade wie sie bei mir im Militär gesagt haben: Lisser, Sie haben ja die Autoprüfung, oder? Ich voll gerade angestanden, ich so: Ja. Er so: Ja gut, haben Sie geschaltet gelernt? Ich so: Nein. Egal, Sie werden schon herausfinden, wie. Ja, und dann konnte ich erst mal 2,5 Stunden auf Bern fahren. Es ist nicht die geilste Autobahn, die ich hatte. Bis ich mal gecheckt habe, dass der Gang 1 eigentlich nur zum Anfahren ist. Dass man eigentlich recht schnell auf Gang 2 und Gang 3 müsste schalten, wenn man 50 fährt. Aber eigentlich muss ich jedem recht geben, der geschaltet fahren tut. Er fühlt das Auto nochmal deutlich mehr und es ist irgendwo auch ein geiles Gefühl, wenn du einfach kannst fahren und auf den Motor kannst hören und dann so richtig kannst schalten. Das ist eben schon etwas Geiles. Aber egal, entspannter ist es mit dem Automat, mit Bremse und allem Möglichen.